Nitak tu sungai hozo silabon chan nitak pha tuni tarik som legit April kumsan le som ni langa ni khui nitak tu su langai khom ki tiu US le Iran te ki kalin ki buina so sang ding din munin tu su kin again hi tu su in again na chun jigul hin again hi Iran in US tu nuclear thu to ki sain sep khom pi ding anop lo jikin US in Iran gam sung nei ho bego garsi lakin galvan banghem zat atolut be in kumdanga ala tungai lo B+2 split bomber guple ala tolut kit he Israel le Iran te nuclear facility bomb sukmanga hi theina dingin US ala phut jing he Iran te tu pian cho hi le Israel te khuwela sak loading bonu tha chai vek ding ti hi Iran te ala tu pian cho hi Iran in nuclear anei ngei le Israel adinga din mun laum tak mai hung suk dok dinga hi jikin jichu Israel na het logika ala doi lo le ala do dal khat cho he US in B+2 bomber ahung koi lut na ji pian ta hi le Iran leinu ya ku hom a bol teu suk sin na ding le bom ki kap dok te do na ding le nang thak na dinga hung ki pulut hi dan na ki gen hi jigul tu ka US in Iran te chunga thila bol nungin le Iran te chu lau thong lo in lungmung takin aum jing na lai un bangem ti gal hum kha ga Middle East lama thingnui mi te ang ki kap a hi le Russia le China hung pan pi ding hi ti kiniam taka Iran chu alum jing na lai hi a hi la Russia le China hi ki dona ahung khak ta kin le ki golding in ging chak am biak pu Russia le China sanga ne to in Ukraine te pan pi gula pan pi ding in ging chak am hi kam dam oniam cha akigen jing lain US ang ki pat ding khai thil lo ma hi tin thu su kin again hi Office of Lathang ting ere Chief Association thu su bol thu su in again na chun jigul hin again hi jing tarik som le ku ki gini phale me te ho thang ting tanga ahung kal ling chung chang thu to ki sain thang ting ere mi pi ho ki nga het sakna nu te ki su khom na sitin protestum loading ehin lam emergency a khusung mi pi nu te ho ko na ding ahum khak a hi le KWE wa pat unit nu te hong ki het sak ding a hi jikin akiman saum dingin het sakna abolui ji meite ho thang ting tanga hung kal ling thu to ki sain thang ting ere Joint Defense Committee hon thilum dani ang khul chit dingun het sakna akibol he CSO Joint Meeting Resolution thu su in again na chun jigul hin again he separation day mat ding thu to ki sai meite hon galang bol khum niu ang tung ding me tarik thum kumsan le som ni langa hi kukin pi manipur kimin thu su a bol dung join district in pi zo sin le district level a mang chit dinga thu su ahung bol naw chungin lungil taka gen khomna akinein district level a hi jikin tingnopal district headquarter mun choga kilung tup takle ki tup taka mi pia tam theipen chi khoma mat khom ding mundang munchuma kuman mang lo dingin phasakna aneiwi resolution ni na hi le meitei thingtang gama hungu hoi gen khomna akinein gal tul jika i thok gimna hoi government and political solution umlo a jigol thilung ki boli nopmo kisan jiji ka chun PR ki koina jigle DC le SPT ho kinga objection ala ki bol chu avela namdet na ki bol hi ti na ki gen hi government agency hoi takin pressure ki bol hella amaun le azo chanu atinglingu chule mi pi ho le apoi momo na pang thei dinga ki sajo sa ding chule ang tungning tarik som thum ni le jingkal da ku em masang nge ya tingnopal district sunga CSO pui tu ho zo si mulnoi area muna kimchi ding ji pha tak chule inop lo naw thu gian do dinga hitai tin phat sakna ala nei taw he tun ta ga de news sim ngai tha thei ji chan chui tan tin ngai tu te la bonun num le mang pha